Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Endang Indogunner. Video kali ini saya akan mengetes akurasi senapan Predator CNC lipat lagi ya. Dan ini ditunjukkan khusus buat konsumen saya yang bernama Bapak Dedi Irawan. Nah, di sini pun sudah beliau minta pesan ya buat digrafir untuk nama, dan di sini sudah ada Dedi Irawan. Ini untuk saya kirim untuk hari ini. Sebelum saya kirim, saya akan tes akurasi untuk senapannya dulu. Dan beliau custom untuk laras ini 55 cm ya. Dan untuk tabungnya 360 cc. Nah, ini unitnya. Untuk spesifikasi senapan ini, sahabat builder bisa lihat saja di review video YouTube saya ya. Banyak di sana untuk reviewnya atau spesifikasinya. Sekarang saya akan langsung tes akurasi. Ini di jarak 25 meter ya, dari target ke sini. Saya akan langsung saja untuk lihat akurasinya seperti apa. Oke, langsung saja saya akan tes akurasi ya. Saya akan coba beberapa kali tembak untuk mengecek akurasinya seperti apa. Dan di target pun saya sudah pasang kamera 2 ya, untuk melihat hasilnya seperti apa. Langsung saja. Kita coba satu kali lagi ya untuk memastikan akurasinya seperti apa. Oke, untuk hasilnya tadi sahabat builder bisa lihat ya di kamera yang kedua. Dan untuk Bapak Dedi Irawan, ini dia unitnya ya. Untuk akurasi sangat jos ya Pak. Kalau dari CNC ini dijaminnya untuk akurasinya. Nah, oke, untuk mungkin cukup sekian untuk tes akurasi senapan Predator lipat ini ya. Terima kasih buat Bapak Dedi Irawan yang sudah belanja di tokonya Indogunner. Untuk sahabat-sahabat builder yang lainnya bisa kalau misalkan mau tahu tentang produk Indogunner bisa langsung cek di www.indogunners.com. Di sana sudah tersedia untuk harga dan berbagai macam senapannya. Silahkan lihat saja di sana. Oke, mungkin cukup sekian. Salam bediler.